бисмиллах. Бәріне сәлем. Сіздермен бірге айс деген кебейт. Біз бүгін өте керемет бір күшті кавер түсіріп жатырмыз. Бұл жолы өте ерекше болады. Себебі мен жай ғана бейін ғана кавер жасамайым. Бүкіл клипқа, муд видеоға кавер болайын деп тұр. Ойымда болмаған негізінде, бірақ та енді өмір солай болып қалды. Жолдың локациясындамыз. Тулайды, жалындайды, еркіне бағынбайды тек. Осылай. Асау бұл өмірде сан тараулы жол бар. Досадағы жан санаулы. Әне, тұқой мен яғын паркингке қарап. Кім беріп отырған? Переги жоқ қой просто. Ана шайқалады. Болт кел. Баста. Қандай музыка? Бар болсаң көр алмайды. Жоқ болсаң бер алмайды деу. Жақсыға сен алмайды, жаманды жен алмайды кей. Бақытсыз жандар. Бұл өмірде сан тараулы жол бар. Болса дағы жан санаулы. Бұл, ой, үшінші локация екен ғой. Үшінші локация бізде Дарының локациясы. Дарының локациясы. Жеткізеді ағарайлы. Мен білмедім, бұл жерде осы локация бар екен. А бірақ ана бір үйді таба алмадық енді, кешіріңдер. Иә, солай. Қазір мен последний нені түсіріп тастадым, өзім жалғыз. Мынаның бәрін жабыстырып. Осы каверді түсіндіре кетсем. Мысалға мен, әрине мен шын өмірде де Альфаны сүйіп тыңдайтын фанатпын. Және бұл каверде де сондай персонаж бар. Мен біраз ойланып отырып, одан кейін құлағында құлаққап киіп, тоқта-тоқтаны тыңдап жатады. Сол тоқта-тоқтаны тыңдап жатқанда, ол ұйықтап кетеді. Басқа әлемге кіріп кетеді. Өзінің армандаған әлеміне кіріп кетеді. Ойланып тұрып та, да, ну, Гүлпану, деп. Солай ойланып тұрады. Сосын арғарай ол Альфаны іздейді, бірақ та оны таппайды. Соған қарамастан ол өзімен өз жүре береді, былай. Бүйтіп көріп, о, мынау сол жер емес па, деп. Мен де билейінші, деп. Билеп жүреді солай. Ал егер де біз локацияларға келетін болсақ, бізге қатты қиын болған жоқ, бірақ та қозының партиясында мен тоже өзім ерекшелегім келді, былай бүйтіп. Фонтанчикті жүгіріп. Дарктың партиясын, біз, короче, біз бүйткеміз ғой, киімді ауыстыруға бара жаттық қой, мен образымды ауыстыруға бара жаттым. Сосын бүйтіп жолға қара қаламан жерде, Дарктың несі тұр, локациясы тұр, мен ема деген соны. Конечно, дану көлбану де. Сосын бардық. Ух ты, на жер Дарктың партиясы екен. Мен де ойладым, Дарктың партиясын былай бүйтіп басқа жақта түсіре салам деп. Бірақ та тапқаннан кейін ох дедім да, сосын давай-давай деп түсіріп тастадық сол жерде де. Түнді күттік, сол ерекше болсын деп түнді күттік. Былай қарағанда оңай көрінеді екен, бірақ та қиыншылықтар болды. Мына стикерлер деп. Ей, ладно, мақтан кетіппін ғой, құрсын. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Және де менің каверларымды күтетіндеріңізге, және де қолдауларыңызға көп-көп рахмет.